ناس ما زفلاون مرحبا سيسون الزراث ان اورس تي في مسيت مثلا نغالين يعني نالو سديت مورت ناغمي فا دابون قال فاد نغال الوال المسجر هذا السلوان مزوت مورت انا غلافا مزوت مورت ناغمي يوتد ينادى في اللي حاله يكسافون تاشت مورت ناغي نكون نيغاوند الى مناسنا يحذر ما دينيغا اقدو دال الجزائري نيغاوند نياوند هذا وثن ارتبورت اتان دي الحدود دونك يلاق يلون بوفريت يلاق قاتل مكيدنا يلاق قاتل ما فوسنا دوك دو فوسنا باش نلاق الحال وباش نسفع هذا واقي فان اداوين ثمور نغال الووالاقي بصح مثلا الى دانير مينوت الى حاجه نظام ما ستبوني حضرت نسلا كم كان قال لي انت فيش كاع ايكيب باش تجمع خرب وال صغورس ايبان فاد لا فيديو ساكي مستبون يحضروا وقدو ذا الجزائري اسنسل دابور قبل الصراحه فاسين سين بقول الحرمق لان كودي باش اسنسل كيف ماس مزيان ماريان دبرون مالو ستاباس سيتي زو ماس مزيان زوف لك كما سي سليم الزولي نفقاونيك الزولي وكذا يثبان ثدولتيك وثنميرت ونارو تنميرتك كما انا ديلو كدي ماس محرز بوش داس المادي السداويت سيف قايد سي محرز زوف لك كما الزول لك السليم دام قران الزول دا حماياني مثلا غمريانك لي زانفيتيني سو مثلا الزول لك دايريين من دم لنا تنميرتك دان طار سي سيرو زهر مالك كدنا سي فرنسا هذا مغنس سي طار زوف لك طارت سلوط معلش ادنو على غرسون بعد هكا شويه دونك مثلا كي درنا مستبون يحضروا دا سنسل شو دينا ما ادنو على اروالك بسم الله الرحمن الرحيم وصل اللهم وسلم على إمامنا وحبيبنا سيدنا ونبينا سيدنا محمد ألف صلاة وألف سلام عليه. أيتها المواطنات أيها المواطنون الأعزاء، كما تعلمون منذ ما يقرب شهرين أخذت إلى الخارج على جناح السرعة لما كان قد أصابني من وباء كورونا. اليوم الحمد لله بفضل الله عز وجل وعيانته ولطفه في القضاء والقدر وبفضل كذلك أطبائنا في المستشفى العسكري والأطباء الألمان، الحمد لله طريق تعافي بدأت فيه. ربما يأخذ أسبوع أسبوعين وثلاثة أسابيع أخرى، ولكن إن شاء الله سأسترجع كل قواي البدنية. بعدي عن الوطن ليس معناه نسيان الوطن، فأنا أتابع يوميا إن لم أقل ساعة بساعة كل ما يجري في الوطن، وعند الضرورة أسدي تعليمات إلى الرئاسة. فبالنسبة للمسار الذي سطرناه مع بعض ترى الحملة الانتخابية، واليوم رانا في نهار يوم بعد ما مرت سنة على انتخابي، وأشكركم مرة أخرى على هذا. إذن بالنسبة للانتخابات طلبت من الرئاسة أن يروا يشوفوا مع اللجنة هذه المكلفة بالانتخابات بتحرير قانون الانتخابات الجديد، وباش يكون واجد في أقرب وقت. أتمنى 10 أيام ولا 15 يوم، ولكن في أقرب وقت باش ننطلق في العملية التي تأتي بعد الدستور. بالنسبة لفيروس كورونا وكذا ما مرسوش دينا ماس تبون الساقية كي دينا تناكس يون باسون بعد زوك سميت ميت بوطان في لي زعما زوك سميت بوطان في لي بلوس جون نورمالمون دابوري شو دينا الساقي يحضر ولكن ماس مزيان مريان اشو يعني اشد نوض ولكن لا فوسم كي يحضر انك مازال 2-3 سيمانات دوغالا سخام دينا لك اكزاكتومون من اشحال وخايت تخميم البلان تخميم لديناك الدستور بيسك انت نورمالمون لي بيروتينس الدستور من بعد ديني الدوغال قانون الانتخابات نسا تو فا بيان يفاد يكمل افريدينس. تنميرت سي سليم ثورة شاردنيني تنزوارو ثاني دي زيمان في شهور بيع في السنة لا كونجونكتور تاعي تمورتنا افيكتيفمون
le président, avec tout ce qui se passe à Noir avec le discours de Jarad, لما شو غادي نستنتج باللي عدنا 20 سنه الحكم من بوتفليقه وراحت 1000 مليار دولار ومازال يمضبران لنا التداوين ذي الخارج خاص روح 1000 مليار دولار ونبويضارا ان ريستركتوري ان ريفورمي لو سيستيم دو سونتي نا يتقى يروح على الخارج نشتا ذين يسوحشن خطر اسمي لاني مليارا ونخذي مالا ثورة مكارن قبل ذا شو راضي قبل ثورة ما نوالي اي نظران ما نوالي ليفاكياسيون ينس اون اورجونس سبوز ونسار لوبيتال كوانيك اسروال هم زوارو تمور هذه ذاوي ثورة شارد ليني هذه الشاب دونك ذاكين نخمم باللي اقلاغ ايتياق نبدل ثموني ثورة ما بغان للصلاح داود غادي يديني غير تمور ذاكين ايتياق بدل تموغلين ذي السلحيت ذي لا جيستيون politique, la gestion économique, les réformes de la santé, de l'enseignement supérieur, de l'éducation, de la justice, دون كني يدينا الشعب. ذا شو يضران يبين باللي الشعب اللي ديفغن لو موا دو مارس مريت تلاف مبدل يسالحق لا بروف السلوان تمورتي هذيك ذا شو تيسلكن ذا لوبيتال من برا وقارن لو سيستيم دو سونتي نا ولا شمنتسا ولا شوين تيفن. دونك جو بونس كيشو بغير retenir les leçons pour l'Algérie. Très bien. مسا مهز بوش عاشو يعني سلالاز دي وسلويت مورت مسا ابن ماجد تبون ابراموتن كوميز ما دي يهضر ولو يضعف شويه بصح قام دي يهضر في لو بلون نسم كذا يبغى شوف هذه مرزدات اشو الدنيا. Encore une autre fois, Salim Azoul Zamqran, bien sûr, humainement et par humanisme, on se met ça c'est assez évident. Maintenant, comme tous les Algériens, le discours, j'ai retenu du moins les حوايج qui sont très clairs par rapport à ce qu'il a dit. تنقيد تمزورو ثاني عنان la loi électorale, c'est-à-dire que Mestebouni, il tient toujours à l'agenda tracé قبل ما يهلك, c'est-à-dire la constitution et puis la loi électorale. Quand on dit la loi électorale, ça veut dire tout simplement qu'il y aura par la suite et certainement la dissolution des deux chambres et des élections municipales et des élections législatives. Donc ce qui est fait, ça c'est un Ketem Zouarout il tient toujours à l'agenda tracé auparavant, c'est-à-dire depuis le 12-12. Ce qui fait, quand on dit il tient toujours à l'agenda, veut dire tout simplement que les revendications du Hirak n'ont pas été réellement prises en charge. Le processus du changement, comme chez Tivran ou Gdou Azeri, il n'a pas été pris en considération. Ça c'est Tanqet Tamzouro. Tanqet Suisse deuxième, il a fait allusion justement aux menaces extérieures, ce qu'il a appelé ça les menaces extérieures. Tout à l'heure. D'ailleurs, elle est très forte et plus qu'imagine, c'est-à-dire les ennemis extérieurs. Donc ça, c'est les deux éléments que j'ai retenus par rapport à son discours. Mais maintenant, la lecture politique, c'est clair et net. Que je salue encore une deuxième fois, effectivement, le chef de l'État, un responsable supérieur qui est l'extérieur, cela veut dire effectivement qu'il y a à la fois un échec politique, il y a aussi un échec du secteur de la santé. Combien de milliards qui ont été déboursés, mais le secteur de la santé, il y a
une situation très difficile, très délicate, pour ne pas dire catastrophique. Donc, ce qui fait on n'a pas construit des CHU, on n'a pas construit des cliniques spécialisées, on n'a pas où se soigner en tant que citoyen. Très bien. Le deuxième, c'est un peu la communication institutionnelle. Est-ce que c'est trop tard? Ils auraient dû informer les Algériens et les Algériennes. J'ai dit auparavant qu'en matière de communication institutionnelle, la présidence aurait dû être plus... les services de la présidence auraient dû être plus efficaces en matière de gestion, de communication institutionnelle, et d'informer les Algériennes et les Algériens pour éviter du moins les différentes rumeurs justement ما سبويش يعني تاكي زعما ما تفهم تمثل تاكي مادام الزمانه تيطفنوا فوتو مادام الزمانه تهضروا موان كالك سكوند اش مي اورجان ان ميثفاد لي رومور يعني صافي بارتي دو لا استراتيجي ماذا بيهم تدفع لي رومور كي سي بور كي يعني انو الزمان يستافدون ما جانا كان لي رومور. Bon, je ne sais pas, il faut avoir des détails et des informations, c'est-à-dire techniques. C'est lié à l'état de santé. C'est possible lié à une stratégie, mais ce que je peux dire d'une manière globale, c'est que presque la même situation. Auparavant, quand il y avait la gestion catastrophique c'est-à-dire du dossier de santé d'Abdelaziz Bouteflika, donc il y avait plusieurs rumeurs. Ces derniers temps, là, effectivement, qu'il y avait tellement de rumeurs par rapport à l'état de santé de Mesteboun. Donc, ce qui explique un peu en matière de gestion institutionnelle, de communication institutionnelle. C'est vrai, il y a un côté technique, il y a un côté stratégique, mais je ne pense pas que c'est un peu une stratégie, mais c'est peut-être lié principalement à son état de santé. Mais ce qui est important aussi, c'est que ces derniers temps, c'est ce qu'on a lu à travers les réseaux sociaux, qu'il y avait une équipe c'est-à-dire une équipe de la télévision algérienne qui s'est déplacée en Allemagne. Je ne sais pas ce que c'est vrai ou pas. L'essentiel, on l'a vu auparavant à travers les réseaux sociaux. Mais ce qui est important, c'est-à-dire au-delà de ça, je pense que il faut revoir à chaque fois le travail de la communication institutionnelle adoptée par les institutions algériennes. Mais là, nous avons une culture d'État. Il faut informer, il faut qu'il y ait une transparence du moins globale. Il a le monde entier les détails du dossier, mais la gestion du dossier doit être dans un cadre de transparence. C'est ça que d'État, et je pense que c'est important pour qu'on puisse éviter toutes les rumeurs et pour qu'on puisse éviter, bien sûr, les amalgames et pour éviter un peu on est un État. J'ai toujours dit à Salim Belli, quand on est en face de ce genre de situation, il faut faire la chose. Et il y a le pouvoir, il y a l'État. Donc il faut avoir la culture de l'État. Le pouvoir, des déférences, un Saoudi de critiquer, mais il faut toujours avoir l'État. C'est-à-dire l'État-nation, c'est quelque chose à protéger. Quand on dit État, ça veut dire c'est l'Algérie, et l'Algérie, il faut la protéger. Absolument. Normal. Au-delà des conflits qu'on a avec le pouvoir, et c'est pour cette raison que je dis toujours qu'il faut avoir une culture d'État. Et les institutions doivent adopter des mécanismes, des stratégies de communication institutionnelle favorables pour protéger l'image de l'Algérie. Absolument. ما اسمح كم كذي نعناك تعد غلطك ما محرز أتنا دعنو كم كذي ناس فرنسا ما ستار سيسير ده مغنى السرتية خطط لا تجد عن أنا صب الماضي دي باري ستار زعما سلايد ده زوف لك ما ستار سيسير يروح أنا ما ستار سيسير هذولين تكتنا هذولين ما لا ستهر لا يروح أنا ما مزين مريان يعني لو كان دوغالا كان فوال ان تبون 9000 لاش خاطر بالك سوريس كا انولي اكزاكتومون شو دينا انتو باش اسي اد نقارض شو دينا بصح ميكي يفتح تبورت انك مازال 2 3 سومان بالك كثار بالك قال يعني الدار تبورت كي داين هذا يغلق تبورت لي ريمور وهذا يغلق تبورت بوكا طلب باش ديفان خلاص الجزائر سمات قبل شهرين بلا تبون سونز اوكون كريتيك يعني زمان صفرا كانت شهرين الجزائر سمات صفر شهرين بلا ما زراني تزايرين اكزاكتومون سنه الحول حاله وشكرا نزمر دين شهرين كدنير خطر
لا لا لوا دو فينونس قد تستني قبل هذيك فوموس كواس 2020 دونك قد يكشم لما انا ثورة الصح سيتادير وقال إلا فوق لا كومونيكاسيون اختارنا الوقت كوي قاعد تسنطقن كوي قاعد تسادين afin يظهرون الكلين هذه الحدود تمورت دونك ils ont choisi le moment opportun ثورة باش غلقان لي رومور نغلقنا لي رومور هذا بونا اكي خدم هذا بونا وريفكارا ازال وريفكارا القيمة وين يهضروا جدود وين يتخمموا جدود يتخمم كان ذا شراس ديني سوا شو او نون دوكتريني ماشي ذا شو يتخمموا جدود نتا يسايم فاي دو روت تسلحون لكن دينا مون امي محرز كو جو سالو شالوروزمون دونك سان اون فاي دو روت تسلحون اجدود اكنيسي هو غادي يخدم اكيد هو السنه داغني بالك داغني سي ان ميساج د نوغاي غورس افين يضرون الكلين ديال حدودنا خطر سي تري امبورطون دو لو دير لو نيو كولونياليزم لامبيرياليزم الى بصح لما انا مستكرفوس نهني لو نيو كولونياليزم لامبيرياليزم تختارين لو مومون اوبورتان بور انترفونير بالك سي اون فاسون اوسي دو دير à tout ce qui nous entoure sur la géostratégie que l'Algérie c'est le président غادي يهضر لاباس به reprend du service donc des décisions importantes géostratégiques peuvent être prises c'est aussi peut-être un message à décoder mais أديرنو نيج أقول نغسين وزمير غادي خطر لكن يخدمني la conjoncture qui l'entoure dit pourtant déjà il y a pour signer le truc. Mais j'insiste sur une chose. Il faut que il faut qu'il retienne les leçons. Et il y a déjà tout autour doit être une leçon. Pour averser les institutions يجهدن ونتعلق راه سير غازن. ارغاز يروح mais l'institution تقيم. الساسن الجزائر هذه قيم أكن ما تشوف تعليق راه الساسن الجزائر سير غازن غاسير غازن. خاصني هنا نروحن من الجزائر تقيم خاطر انسي ديكاويا خاطر لو بارتي يونيك اش يخدم الى جوكستابوزي ليتا ناسيون ا لو بارتي ا لو بوفوار انا واض مادن تكريتيكي زيك قبل الحراك مادن كاتب كذافو قررنا مزون الجزائر دنوث الور كو الجزائر نتسكاذيك سوك الحاجه يوك الجزائريين نورك وين يستلحوا ينتمور سي البوفوار بوليتيك واحد هنا شو خدمن ils ont juxtaposé l'État-nation le pouvoir en place, y compris au lieu de كان يتمر في الجزائر ما تاود وين يخدمن تسرتيت استحب الصوت واستكثر الحق استحمل وين يطفن الجزائر وين نتا يحمي الجزائر à sa façon il est en train de rêver d'une autre Algérie à sa façon donc هو كاين الدونجي اللي نتورا ومازال il c'est le parti unique يكمل avec le multipartisme de façade يكمل la juxtaposition de l'état-nation avec le pouvoir central يتكمل donc يفان l'Algérie تنتسرى en danger يمدني غيفان ils vont retenir les leçons justement مش مازال مريان يعني ما دام نهضر l'État et le pouvoir نهضر في اسكي ils peuvent retenir le leçon هذا نسل ايماش جراد شو دنيا ظل في مسألة تاقي يعذون كلنا في بورد فان خسارة تامور نافان تشن تامور تسنسل شو دنيا في مسألة تاقي لا ريسبونسابيلتي بونوا اسنس الجزائر مستهدفة عندما نقول للمواطنين بأن هناك عمليات أجنبية خارج الوطن تريد ضرب استقرار البلاد ها هي الدلائل اليوم اليوم هناك إرادة حقيقية في حدودنا لوصول حتى الكيان الإسرائيلي والصهيونية في قرب حدودنا ولذلك حذاري عندما نقول للمواطنين وللشعب الجزائري يجب أن نتكاتف يجب أن نحل مشاكلنا الداخلية بيننا ويجب أن نعمل بجهود بتضامن وبمحبة وبأخوة لإيجاد الأحسن الطريق للخروج من هذه الأزمة لذلك
يجب على كل المواطنين وعلى كل المواطنات وعلى كل الطبقة السياسية والنخبة الثقافية أن نكون بالمرصاد ونعمل جاهدين للحفاظ على استقرارنا وحماية. جوستومون مازال ما يمكن نكشيني لا قنسايو تمورت لا قد نحضر مره الا قال هذا فوقي دوا بروند لو لوسون يعني باش انا حاضر تمورت بصح انت كيقال هنا ديجا حذرناكم يا الشعب لا وعدوا هذه برا الا قد تفهمكم كوا تالف ثوار ولا قاتي ممكن يهضر ديكون ويلا لا سوسيتي سيفيل يهضر ديك كافن سيرتيت كم كوا الا قاتليم كونسيون ولا اني لو كيدسن باش انا نخدم يعني انا حفظ ساعه وقد ديك شمال تموت اش نقول كوالاكين ما سجارات ديجا ثاني مير ثورا يتقن زريوث الحاجه لي غير نيتيلين زيك لي غير كلاسيكني ولا شي ثنت ذا شو يتيلين ونغثيد هذه فلاس لات لي غير سوز دوتر فورم اميكا اداوين الامبرياليزم لو نيو كولونياليزم امشي ديوين فاغي ثمورتيس لما كي ديستابيليزيم اكنا ديوين فاياكي لما لا يوث الحاجه ذا شو يخدم ما كضفوس الامبرياليزم النيو كولونياليزم ذا شو يستخدم هذه استخدام هذه تنكوراجي لي ديكتاتور لا ديكتاتور ني ذا شارع تخدم elle s'attaque au système éducatif elle s'attaque à la personnalité elle dépersonnalise les peuples اسكسن l'histoire ينس اث ديكولتوراسين اسكسن لا كولتور ينس ما تخدموا ذو كان شتاقين حسو كيد ذا وانا راه تهكيض استكذ لا فورس ايوي ذاون استكذ لا فورس ذاون كيدوثن بار انكونسيونس بار ابو دو بوفوار يتشاتنو كرسينين تسون باللي التهكين ثين طلين يثمورا نسن اكين يعدايوك ذي الجناس زمر غاد سيتيغ القدافي يرانا زاكلوم البابلينس يكساس ما يزمر سيكس الاكسجين سيكس يكساس الحوريه دونك شو يخدم يهكا طلت ايمانيس تمورتيس ويا ذاغني لي ديكتاتورو كيلان ذي دونيت اكا خطر ما خدمن في مسالاكي ما ثاويض ما تقصد الحوريه الشعبينك سكيد ذا فوديس تفكيض ايوا ذاوينك ما تقصد الحوريه وريه الضراره ما تقصد لا بوليتيك وتخدم راه ما تتصاد قبردان انشتايوك ذا هكي راه تهكيض تكضافوذ ايوا ذاويك اكن كيديوثيز خاطر ذا شا كيسلكن سي الفرون انتيريور ذا شو غيخدم الفرون انتيريور سي لي بيليي دو لا ديموكراسي ما تمحصد الشعبينك ما تفكر ذا شو يبغى ما تخدموا السوسيالينس ما تفكر المستقبلينس ما تفكر ليسبوار دو فيفر دي تمورتيس اقلا كيد نتساغاي حامين في تمورت النيغ ذويني ذا الفرون انتيريور لما انا لي كينيك دنيغ لي ديكتاتور تهكين ثين طلين سيفاس ننسن بلا معلمن خاطر يصدر غليثن الكرسيني الحكم بوا يقيمن قازن تيمورانسن خاطر ما تواليض اون بون جيستيون دو لارجون دو بوبل لو بوبل هذي دو يذيك ما تواليض لارجون ينس تروح بون اسيونس اني ذات سي حوايج للسوسيال الشعب هذي دو يذيك لما انا لو كونترير لو ريزونمون بار دينيغ بار ا كونتر اكزومبل كيني دينيغ مي ما تخدم اينك نوري بغا الشعبيك ما تخدم المنكور دي الشعبيك حسو كيد ذونكوراجي راه تنكوراجي الامبرياليزم النيو كولونياليزم وزمر غادي وي كذاكي كاين يقارن يجي دار يتراجو توجور لو فوتور اتون توجور خاطر لا ديستابيليزاسيون دي بيي الي بروغرامي شي زو لما نتراجو لو مومون اوبورتان من مين الفكيه انك نتهكين ادب باش تدفن لما انا افوس سي لا جيستيون انتيريور دي ديكتاتور لان هني سني تكنك افوز باش ادغلين في الله كان دغلينا في مورا النظام وكي سي اترافير ليستوار دو لا بلانيت دينان دونك ما كاينين النياون قبل دينين النيا دين كوني اذيني هني ذا شو يخدم الشعب اذيني هني اني ذا داني ذري من الشعب اسكي لي زون بيان جيري اذيني هني ما كيتسايش الشعب لما انا كديني اليوم الحاجه الشعب من الجزائر اذا راه مكدوسه ثمورتاكي توسد 2 مليون دو شهداء دونك الشعب من الجزائر كيلكو سوا وي كذاكي
il est toujours prêt à se sacrifier pour son pays. On n'a pas de pays de rechange. Absolument. بس ما عزبوش يعني كرا مثلا الكومنتار قلنا جراد حسني ماشي سون ils ont été visés يعني الشعب فينالمون فهمنا لا الشعب فينالمون يقول هذه يمنون ونوني حذرنا نوني نوزون ديجا افيرتي مثلا شينا ولا قلنا المسجرات. Bon, juste un tout petit commentaire par rapport au discours, à la déclaration de M. Jarrad, qui est important à retenir deux mots. Le premier mot, c'est qu'il reconnaît qu'il y a une crise. Ça veut dire qu'il reconnaît, c'est quelque chose quand même d'assez important. Ça veut dire que le système, même s'il vit dans des contradictions énormes, la crise, il est là. C'est ce qu'on a dit. C'est ce que les militants ont dit, c'est ce que les partis politiques ont dit, c'est ce que les associations ont dit, que nous vivons une crise politique depuis 1962. Ça, c'est important. Deuxième élément, c'est par rapport à l'ennemi extérieur. L'ennemi extérieur en disant qu'il y a des puissances limitrophes du pays, enfin de l'Algérie, qui veut la déstabilisation du pays. C'est clair. Je pense qu'avant de répondre à cette question, c'est le deuxième élément, il y a trois évidences. Marianne, effectivement, les Algériennes et les Algériens sont conscients des enjeux. Ils sont conscients des enjeux, les relations internationales, qu'il y a des enjeux, effectivement qu'il y a des logiques géostratégiques, des logiques d'intérêt, le monde entier. Je l'ai dit lors de mon dernière intervention, l'histoire des États depuis Westphalia, depuis l'indépendance des États-Unis d'Amérique en 1776, passant par le Westphalia, les États du monde, ils sont basés sur des questions des intérêts. Ça, c'est une évidence. Deuxième évidence, c'est que le peuple algérien, il est pris, bien sûr, à faire face à tous les dangers. D'ailleurs, on l'a vu, on l'a constaté pendant 2 ans du Hirak. C'est pas du populisme, mais c'est une réalité. Quand tu vois, moi, je suis parmi ceux qui croient au peuple algérien. C'est pas du populisme, c'est une réalité. Pendant 1 année et demie de marche, de mobilisation, il n'y avait absolument aucun dérapage, aucune violence, aucune institution d'État n'a été touchée. Au contraire, c'était une révolution, c'était un hirak extraordinaire, pacifique. Le peuple a exprimé ses revendications politiques d'une façon très claire. Il a scandé clairement les revendications liées au changement, à la démocratie, à l'état de droit, à l'état civil, etc., etc. Donc ça, c'est une bonne évidence et on a vu ça quand il y avait un danger au pays. Le peuple algérien, il a toujours fait face. Malgré que les années 90, l'État il était fragile, mais le peuple il a fait face à la situation économique, à la situation politique, au terrorisme. Il a fait face. Le peuple algérien, c'est la même chose que me dit Naïs Guélimérian. C'est une évidence pour moi. Ça n'a même pas besoin d'être analysé. Il a prouvé pendant la révolution. Il a sacrifié 1 million au million de chouhadans. Ça, c'est pour moi une deuxième évidence que le peuple algérien, il est conscient des enjeux, il est conscient les éléments extérieurs et existent. Maintenant, le pouvoir algérien nous avons adhéré, c'est que nous Arabes, le peuple il est conscient des enjeux, il est conscient des éléments les plus détaillés que les relations extérieures, mais il ne fait plus confiance au pouvoir. Il y a une crise de confiance. Marazdini le pouvoir, tout en marazdini le pouvoir بزاف الحوايج ماشي نفريو المشاكل تاعنا بيناتنا مي باش تفري المشاكل بين الجزائريين لازم تسمع للجزائريين واش يقولوا باش تفري المشاكل الداخليه سي ça ce qu'il faut. Il faut régler tous les problèmes entre Algériens, c'est-à-dire entre les Algériens. C'est les Algériennes et les Algériens eux-mêmes qui vont régler ce problème. Le danger, il existe. Je vais te citer deux
deux déclarations. Colin Powell, quand il était secrétaire d'État des États-Unis d'Amérique, il te dit, dans l'une de ses déclarations, que les États-Unis d'Amérique tracent ces logiques extérieures à 30 ans, à 40 ans. Quand Condoleezza Rice, elle était secrétaire d'État chargée des affaires étrangères américaines, elle était claire, elle a dit comme quoi il y a un projet qui s'appelle le projet du Moyen-Orient qui va être mis en place, et c'est ce qu'ils sont en train de mettre en place. Mais ok, d'accord, les intérêts, les géostratégies, l'ennemi extérieur existent. Mais qu'est-ce qu'on a fait? Qu'est-ce que le pouvoir a fait pour renforcer le rang interne? Le rang interne, il faut le renforcer par 5 éléments, je vais les dire rapidement, Salim. Le front interne, il faut d'abord le renforcer par une cohésion réelle à l'intérieur du Front national, c'est-à-dire du Front populaire, c'est-à-dire prendre en considération toutes les revendications du peuple. Le peuple, il demande un changement radical du système politique algérien, un changement pacifique. Il faut ne pas aller à contre-volonté de ce peuple, du peuple algérien. Deuxième élément, il faut qu'il y ait un pouvoir très fort. Et pour qu'il y ait un pouvoir très fort, un système politique très fort, il doit être l'émanation de la volonté populaire. Il ne doit pas être mis en place par X ou Y. Il doit être justement l'émanation de la volonté populaire. ما اسمح حزبوز لين عليك ما اسمح حزبوز لين عليك ما شغل في اسم هذا de la démocratie. ما اسمح لين عليك ما اسمح حزبوز لي 5 بوين qui sont très très importants شاد نغال غورس قيم كانوا كودي خاطر فو هاد نغال الفرون انترن كيك فا هذه كونسوليدي مس جراد لي بوين كي sont importants قيم كودي سي بوش لين عليك دوغال غوك دانا كودي سي زايا دا مغنس سيرتيت ماس كمال عيد ليسي كمال زوف لك كما الزول في اللي كيدير النقيط في العنوان ويزول شوف لك مع عزيز انت مزود كان ان كومونتير توغان نتبون سلاج ساكي يهضروا سيلار ما نمكن دينا انت ان كومونتير فوقي Oui. Donc, effectivement, une surprise, une journée après le premier anniversaire de son de Qarar élection, parce qu'il n'y a pas eu son élection, son imposition plutôt sur Flarch. Alors, il y aura les élections, il y aura les élections, et que la crise, elle est là, mais nous pouvons, nous maîtrisons, mais elle encore, le langage n'est populiste, et il nous rase les clubs. Ça veut dire qu'il insiste encore, au lieu de répondre à l'appel du peuple, à la volonté populaire, مازال هضرنا في لي زيليكسيون اي بورتون شعبنا يلزم شو اذا لي زيليكسيون ا دو ريبريز في ليليكسيون ديال لاس في لو ديرني ريفيروندوم تو الموند الشعب الجزائر يفقد زمغني باش يجزر او في لي زيليكسيون هذه مثلا في لي زيليكسيون يفوا تسون هادو غالنا ان بروسيسوس كونستيتيون ا ترافير اون رونكونتر سيريوز اذا راه نيغوسين لا سورتي نسن داينيك طلب الشعب c'est bon. Voilà. Et il insiste toujours, c'est le processus électoral, et puis 10 jours, 15 jours pour lui préparer 15 jours et 10 jours pour préparer une loi sérieuse, une loi élective à Kayenia. Voilà. بصح كم سي كمال يعني ترى مادام تبون يغال دكا لاسين بوليتيك او موان سلافي ديوغي بصح هذا عند الوقت كي ماش جراد il menace, il avertit les Algériens comme quoi عادوا دي فرات تمورت يفاديك شمر تمورت الى قاني لي فوز كفوس الى قاتيتو دوك لا كاري الجزائريين. Oui. C'est l'éternel appel à la population contre un ennemi étranger. À chaque fois, c'est l'éternel. On se cache derrière un ennemi extérieur et même des fois on accuse des gens de tous les mots, et ils accusent tout le monde. Le front intérieur, c'est quoi le front intérieur? C'est de rassembler ça, le front intérieur de Glenson. Il est représenté par eux-mêmes, plus le FLN, les fantômes du FLN et le fantôme du RND, mais sinon, les Algériens sont unis, aiment leur pays, défendront leur pays par tous les moyens qu'ils nécessitent devant un réel danger. Nous savons, nous allons le nationalisme, ils doivent arrêter de nous donner des leçons de patriotisme. Nous sommes assez patriotes, assez mûrs
nous savons qu'il y a des dangers qui tournent autour de notre pays, c'est vrai. Il y a une situation qui est là, mais qui est un petit peu délicate. Il y a des enjeux géostratégiques énormes, mais nous devons, au lieu d'actionner d'actionner la diplomatie nord qui est absente d'ailleurs, parce que c'est là où nous devons terminer avec les dogmes, c'est des questions dogmatiques. Des questions dogmatiques, les dogmes. Donc, une fois pour toutes, les Algériens sont unis, mais sont unis contre l'ennemi extérieur et surtout contre eux aussi. Parce que ça y est, ils ont mené le pied à la mine. Très bien. C'est كامل كما كنا على كتاب ولا غير يمكن نغاثنا يا مانيفيستاسيون سكيدي دي باري لا كابتن فرنسا اثنو كنا سينا سي لا مانيفيستاسيون كيما ستار سي هذا معنا سي سي طار سعيد صلاه زوف لك أزولك لك يا سليم أزولك يمسفلي المغاربة الأورس تي في إجلان تختاروا كني دكاتورة أسي طار مسعود كان حكينا كان شو لا مانيفيكياس كسافي بارتي د الحراك يغاد الحراك دينا غورون نامي أسلاقي ذا سمزوارو الديمونش مزوارو يد نوغاي الو فرح ريبوبليك دونك اساقي هنا هكذا كيني ازداريا نروح عند ازيتي مونبري داني فرح سوطا خاطر نفاد باللي ازداريين ومن نسقرا ولا تقرا ولا ثلاثة خي قراي كزارين تزارين دونك زيتي مونبري اساقي الو فرح ريبوبليك كينا دينين يوذابو باللي لا ريفوليسيون اللي توجور اون فورس ولد دونك خاطر من الناس خاطر لا ريفوليسيون كسحانه خاطر لا ريفوليسيون راهي رزقنا انا بوكام سباطلي فاقي كنيا ان لا عند نوغال فرح la République. Nous avons de Saguinia, ils ont diffusé une vidéo tarouadi, c'est une vidéo tarouadi, la propagande. Donc la réponse, le peuple Sagui, c'est une réponse claire. Arrêtez l'arnaque, arrêtez de prendre les Algériens pour des clowns, arrêtez. نضرب اللي ولا شي شون دقيمن حاشا غلو يا راس غيم خاطر انه من سكر ولا كينيا افاكينيا يونيتي نومبر ساكين كورحنا الببليك باش اسنينيا ستوب الارناك ستوب اما طاهر اما طاهر اشي ماشي نارناك نولات يهضر دكا ولا يبان يهلك شويه بصح يهضر في كاتا مغرينس لا يقيم ويهضر نورمال يعني اش مي تحوس كم كوستيونارنا سي لا طروادي ماشي نكولين زرا غاينه نسن دا شنو مال ساينه لا فيديو سي اون فيديو فابريكي طروادي il fait toujours les mêmes gestes. Donc, c'est pas vrai, c'est faux. On était nombreux de Guinée, le gouvernement de la République, باش دنا بلي la marionnette des généraux, أنا نخدم juste la propagande de Nice. Et la vidéo Nice n'est même pas une vidéo vraie, c'est une vidéo fabriquée. Ils ont mélangé une photo GIF plus le montage, donc ils ont réussi à faire une vidéo 3D. Donc qu'ils arrêtent la propagande, qu'ils arrêtent l'arnaque, qu'ils arrêtent de prendre les Algériens pour des clowns. سي طارق سقسان قالوا كان بعد داك الحلقه اقلق دينا اوكيبي ما ستارش هاد قوال جراد ايضا اللي يهضروا ديك قال الا قد سال مفوز كفوس وكيدسن الا قد سيت هذوك الذين قال الجزائريين او كذي الجزائريين خاطر ذوثان ارتبور تيفا هذيك شمرت موت مقطورك شنو هو لك الا فيرتي لزارجي الا قد سيدي مفوز كفوس ذوث انا فقراء تيمورت ذوث وين كيك جان 6 مليون جزائريين بيا خمبا وين كيك جان لي زونفون لي تي فاميين دكينا ديانز ذوث وين كني جان لي زالجيريان بيا مسوانيتين ذوث وين كني اسنك سما ديمقراطيه لي ليبرتي
لي دروا ديال لومي دايرين اهل الشمال الحبس باسكو قارن دانات قارن الصح باسكو il veut un changement radical il veut les libertés individuelles et collectives وكذا هذا ودوينا كنا اكتفى نسد le pouvoir c'est le pouvoir totalitaire qui par tous les moyens غادي مانيبيلي هذا الكليش دارين تزارين وكذا هذا كان سي الكوموندمون ميليتير هذا سي لي جوج اكتلانا لو نغا الحباس بلا ما قبلاش ما هذا وين كنا الأوكراني قال الملك الزدارين هذا سي لي جينيرال دو لا كي باس لير طون ا مانيبيلي هذا دويني دونك مانيبيلي فقط نظام فهميكم كنت تنزل سنة تفاكم سي انا واش شو قدرة تنميتك سي طاهر يعطيك الصحة تنميتك ما طاهر سي سيري اذا ما غنسيرتي تاك جاوب كذا لا مانيفيستاسيون زراق كون دينا تريز اوكوبي تنميتها مقرا تميت شمدا ساكو كدنا مس مزيان مريان يعني كومونتير ونوري فيديو مي تالمون نوقت نموك دو فواكي الترافيك اسكي دوف فوالا كي قال سي با اون فيديو سي اون فابريكاسيون 3 دي وطاس بالك الجنة ديال من تمثيل تاكي يعني ان كومونتير سور تم غلاكي كري الجزائريين اتوا اشو دو سنس غدور اسو غدود از بلوس سكدافو وتنقبل راه سي توجور سي دي مونسونج سي لا بيرت دو كونفيونس غير وكاد هذا هو اكد هدود مي تروح لا كونفيونس خاصها ديني الصح هكذود وكيتسمن راه الا المثل القبايل الشدي قار انايا كاين يبواس خاص سكيدي بكل الناس لما انا ما تسكدفض يبواس اكني كي هو اللي تيزت وكتسمن راه تينا وغور الصوت ترى هكذو هذا هو اسنافد تيخنا ناسين يخدم مكي تجيري لي سيتوياسيون وبعد قالناك توجور لا فيريتي فيني با توجور راترابي لو مونسونج اكني كي هو سكيدب تتلحق ولا الشعب الجزائري ولا ثورة ارنو ذا غني هذا هو امزونا كني لوروجينس تحبس دي لي زاني 70 ثورة تبدل الغاشي سان لي ريزو الانترنت سان لي تيليفزيون نظام دونك ثورة شو سندي قران يمكن دنوغا الغرس il faut gagner la confiance du peuple. Et comment gagner la confiance du peuple? Il y a une seule solution, lui rendre la parole. Un commentaire qu'elle a fait, une série Dina Tahar, que je salue. Le problème, c'est pas Tebboune. Le problème, c'est le système politique qui a fragilisé l'Algérie. C'est le système politique qui sauve l'Algérie. داوود le meilleur président de la planète ما تفكيراس القوانين ما تفكيراس le même système politique هذه السيوض الجزائر كتبوغ خاطر سي با une question d'homme mais c'est une question de système politique à revoir de fond en comble هو كاين لو بروبليم النغثوره ما تسمح ضيين يهضر جراد إنيك on va régler je vais enchaîner sur ça sur les problèmes internes on va les régler entre nous. Mais il faut rétablir la confiance qui fait Gadnadar. Et il n'y a pas 1000 solutions pour rétablir la confiance. C'est de rendre la parole au peuple. C'est d'écouter le peuple et de savoir la nécessité d'aller vers une transition politique. الجزائر سندوغال ثموغلين سن غورسن سيفاس نسن هنا يصوضن وكذا يحكمن ذو كذا يحكمن هي لا بين كي فون contrôler les biens, l'argent du peuple algérien avec nos ressources. Qui vont ils vont participer à tout ça, mais encore une fois, régler d'une façon, ça ne va pas régler des problèmes. L'économie, elle menace le social du citoyen. Les citoyens, ils sont égarés. La confiance elle est perdue. Les libertés bafouées. Est-ce que c'est avec tout ça il ne faut pas chercher midi à 14h autour de nous il est déjà programmé. Pourquoi programmé Kissinger américaine lorsqu'un événement un événement
باللي اللي بروغرامي باش يضروا ذي الوقت نيتي يبغى نهني. Ils attendent des conjonctures comme les conjonctures utilisées dans le pays. Donc ماشي سكيرني يدغلي وياكي لما لو كان نسان مضبرا ils vont anticiper, ils vont être clairvoyants ودخل قنارا ان فرون انتيريور وتسرنا اجدود نسن هني ذا ونسن او كونترير ذا اجدود ني يدون اي دفان الجزائر مهلا مناسي ازكا لما انا هني خدمن تو لو كونترير اون بيان اكسبليسيتي دونك ثورا يوث الحاجه كان يدي قران ما الا فغان اكن دينا اون فا ريغلي لو فرون اون فا ريغلي لي بروبليم انتيريور سي دو روندر لا بارول او بوبل et rendre la parole au peuple, l'écouter. Je crois que le chef, ce que je dis faire c'est vrai ça, il n'a pas يبغى il n'a pas يبغى تسيلي الجزائر. بصح مس مزيان مريان يعني ملي كتسنسلي تبونات تحصل كم كانوا هنا سون با كونسيرني يعني بار لي دومونداكي سا ان بلون سا حاجه قارون سون سي كوم سي تو فا بيان اركازا ديال الدار كيقارن كاين سحلانيه لي زالمون بصح يا خويا ديوغال هذه كمل مشوار هذه كمل لا لوا ديال الكتورال ومن بعد دي شوف المظلومين من العصابه وكي كدينا قبل لي زيليكسيون يعني كومام بور تو فا بيان يد نقرا كايد قارم كونوي سي كوم سي ماشي قلنا لي يقلان على سكي دوف ماشي تيدس شو الدنيا دوكا ولاكي يعني سي كوم دار الدنيا مو حارسا في الدار موا جو ديري سي دو لانكونسيونس لانكونسيونس خاطر ما ثوالي ضيمانيك الغزار انا تكمل je crois il n'y a pas plus d'inconscient que ça. Il faut être conscient que depuis le rissoufouera. Il faut se rendre à l'évidence que le problème c'est pas de bon ou X. C'est le problème c'est de sortir de paradigme. Goygnela politique arrive de la kinin et kin front timura asafas akin jural wa wali shab akin utilarat mahranit akin tiyi la séparation des pouvoirs akin dvanen idriman malan sanara ruhan ils seront contrôlés par le parlement qui sera élu par le peuple ذو كاي بدلت والله هذا ديني غادي داوذا ما الا كمل النكا درنو قاول وكلاوني وفلسيا فور بي غيتحمد اسمي سينا بوتفليقه إنا يسنسى لي مليار اون فارونونسي ليكونومي اشو سينا إنا يسموت الرضا راه ولي الشعب اي زرن زاني غار تروحون اي سان لا ليبرتي دو بارلي لا ليبرتي دو كونترولي لا ليبرتي دو كريتيكي والله يكون داوي لي ميور ايكونوميست دو موند مستوفون لالجيري دو مارازم ايكونوميك ايلين زيني قلان دونك مو ديوغا لا لو فيريتابل كونترول اسي فاسن لو بوبل امك تبغي في الجزائر ايمانيت ارنو ياسني غاك لا كونجونكتور تورا ما الا درغلن يوفان اوني لا la société civile, les universitaires, les partis politiques, on veut il fait ça, on se reçoit في الجزائر، الجزائر يفاجئنا، c'est l'Algérie meilleure يفاجئنا، مونا مولش أخلاقي، on est menacé, on est à la porte du FMI avec l'argent qui s'amenuise de plus en plus, les réserves de changement. أتروحون، si سكواس ils vont compléter le déficit. Le pétrole, il sauve, donc le 22, on risque de être devant la porte des FMI. Mais il est chabouri que nous avons. Ils ont la ceinture pour faire face, pour le remettre au travail avec ses droits. Ça n'est rien le Houyakia. Déjà, on a tiré la sonnette d'alarme, on est des simples citoyens. On a manifesté en 2012, en 2013. Les vidéos ديال داني ميرني مازال الناس من كيما كان نكشم ذي الحيط رانا ندخلوا في الحيط لو سامبل سيتويان يولد شتي لنا سقر وتمورت ولا ضرا لمانا جو كروا كو maintenant la donne a changé le peuple algérien il est conscient des enjeux il est conscient des problèmes يزرع انسيس دي كتواغيس يزرع باللي سي لو سيستيم يصاوبنا كا donc je ne pense pas qu'on va les laisser اظن الجزائر على روين طرابيا ما هزبويش يعني قبل الدوغال على كل حال ان شاء الله بعد نوغال سكيل فو فير بور افوار فريمون انفورماسيون انتيريور سوليد امكي دينا مس جراد بصح تقول غير تمثيل تاكي يعني لو ديني يمكن تقارن كراع على كل حال مش كتصدي تبون سي كوم سي اين تقارن كونوي اين تقارن ما غنسنا كاين دي قال الحركه كلي يبعد في تيدت يبعد في النار نسيت ولا حاجه نظام ساعه بلون قروس تو فا بيان كومام سي ام توشي لا غرافيتي نا ديسكور ماكي نا الدنيا ماكي بارابور تمرتنا
Salim Aïma, bon, dommage, j'ai pas bien écouté la question d'Aglé, qu'il y a un petit problème de réseau, mais أقدر ما شك أكيد داو ذاك ما سمعش واش شغل فك داو ذاك فاكينا في الدينية كي مش كتصدي تبول سي كوم سي تو بيان عندنا كتشيني عندنا محرز عندنا مثلا كمال عيد عندنا طارس السيرين عندنا نوكلي إما غنسنا كي قلنا لكن نوني أنت تولي الحاجة نظن أنت سي تو فا بيان ستان ديني دو لا رياليتي فادنا لا غرافيتي ان ديسكور باراي يمكن شوز ما دي والمضره يتموت لنا تورا كشيني كلها. Bon, Salim, ils sont pas conscients de la gravité. D'ailleurs, on a entendu M. Jarrad et il a dit que nous vivons une crise. Le système en place, je pense à mon avis, il sait pertinemment que nous vivons une crise profonde, une crise complexe, une crise économique. Et ben au moins la solution qu'il propose, on va parler de la solution qu'il propose nous. Par rapport à ce qu'il propose nous, ce que j'ai dit tout à l'heure, nous, j'en suis sûr et certain qu'ils sont conscients à la fois de la crise politique, la crise économique, la crise sociale, mais ils font ce qu'on appelle une fuite en avant. Ils ont un agenda, ils ont une feuille de route qu'ils sont en train d'appliquer depuis pratiquement, je peux te dire, depuis l'annulation des élections de juillet 2019. C'est-à-dire, il y a une feuille de route et cette feuille de route, malheureusement, elle est diamétralement opposée à ce que demande le peuple algérien. Et le problème, il n'est pas là. Le problème, c'est que nous, ils ont leur logique. Maintenant, je le rejoins à 1000%. Le problème, il n'est pas Bouteflika, il n'est pas Tebboune, finalement. Le problème, il est le système politique algérien depuis 1962. Tu changes le président, le chef de l'État, on a pratiquement les mêmes résultats. Donc, je pense que nous vivons deux logiques diamétralement opposées. C'est ce qui a fragilisé un petit peu le rang interne, c'est que nous avons un pouvoir qui s'entête, qui ne veut pas prendre en considération le peuple, il veut se reproduire coûte que coûte, et nous avons le peuple qui a pu identifier clairement ses revendications, et il s'accroche. Il a le droit d'ailleurs de s'accrocher à toutes ces revendications en matière du changement et en matière de démocratie et liberté. Maintenant, Salim, j'ai parlé tout à l'heure de 5 éléments pour renforcer. معليش محرز انا كانت افكار الوقت اللي قلنا في مسالتي خاطر ça va être comme le résumé du programme comme les 5 points qui sont très importants ادو غلا غورس تقما محرز بويس يعني قيمو كودي كمال عيد لي يعني اولا قالوا في لا سيتياسيون جينيرال يعني توراد كوم يان كونستا مير اون اني ابري الفوتيني قرانا يمكن قرن كرا لا كاس ديبار شتينيه كومام لا سيتياسيون كومون tu peux analyser la situation surtout le futur après les discours كين تبون لوكدن جراد. Oui. Donc est-ce que une année après on est à la case départ pratiquement. On est à la case départ. Une élection n'est pas une solution. Il y a des crises multidimensionnelles. La crise sociale, la crise sanitaire très mal gérée, elle a induit une crise économique et une crise sociale qui s'en est suivie. On ne peut pas parler au jour d'aujourd'hui d'une élection d'un plan machiavélique, carrément, c'est machiavélique de penser qu'une élection, des élections, vont régler le problème. Nous sommes là la question des droits de l'homme. Parce que des institutions avec lesquelles ils ont signé des accords, c'est stipulé. Il suffit qu'ils réagissent sur des choses comme ça. On ne peut pas avoir comme partenaire sérieux quelqu'un qui met ses citoyens en prison, qui met ses journalistes en prison. On ne peut pas être sérieux vis-à-vis des nations qui se respectent en étant comme ça. Les partis politiques, les chefs de partis politiques, vous avez vu le scandale avec Martin Blabès du RCD, ce qu'a subi le RCD. Tout ça, ce sont des pressions pour que et alors de la logique. Alors c'est une fausse logique, on ne peut pas continuer à chercher midi à 14h. La solution sont claires, sont nettes,
elles sont précises. S'il n'y a pas une vraie prise en charge des revendications du peuple algérien qui est sorti uni à Riverdale, on n'aura rien fait. Il faut une prise en charge sérieuse, répondre aux appels de la population. Le programme y est. Les slogans qui ont été scandés dans des rues pendant plus d'une année, à 2 ans pour un, eh bien c'est ça le programme. C'est ça qui va faire sortir. Et puis il y a eu aussi des initiatives au sein du PAD, le RCD qui a commencé déjà dès le départ à donner une feuille de route, à suggérer une feuille de route. On essaie de la concrétiser à travers nos amis au sein du PAD. Et nous voulons aussi un plus grand rassemblement autour de des questions que le peuple a posées de la rue. C'est de structurer toutes ces revendications de la rue et c'est ça la solution pour notre pays. Absolument. On ne peut pas avancer ni économiquement, ni socialement, ni culturellement. دالميتيكا سي كمال عيد لي ما غناس سيلزار تنمية تمقرات اذن انا كودي سيلزار تمناخ مس علي العوالي دا ما غناس سيلزار فن بومدان مس العوالي زوف لك كما مس علي العوالي نعم نتا الزوف لك كما الزولا مثلا ما مكيستي المدينه والله الحمد لله مس العوالي سلا النهضر يعني شو دينا جراد هذه تمثل تقيله قاينه كانت اللي تدوك لي كان الجزائريين خاطر عدوات اللي برا ما استبوني في كاد بتيت سوليسيون انك لا قاعد يكمل لا في دي روتين سي فادي هذه يكمل هذه في لا لوا الكتورال باش بالك هذيك شمال ليزيليكسيون البارلمونتير وكذا اللوكال شنو يعني لي سوليسيون قد فكا جراد وكذا تبون الفو كونسوليدي الفور انتيريور الى قل زارين لان فاس نسنوك ذو داف وياكي ويلاق نكمل المشوار كي تبون مكتور شين كاين سيدينا مثلا كي مولثلاثورا الجزائريين يديفون يعني كواش 22 فيفري كي عدان نند ذا شو يبغان نند ذا شو يتراجون نند ذا شو يتيلو ذات السنات ملي تسوالين c'est-à-dire c'est la rupture totale avec يعني يمكن نقرا لا سيتياسيون كي نتعيشين مثلا بغينا نروحوا فير اون فري ريبوبليك اون دوزيام ريبوبليك ان كان اجدو ذا الجزائريين ان كان الجزائريين اي سيوضون السلحون تيسيوين نسن ان كان الجزائريين كان كان ينين لا سورس دو بوفوار يعني كان اديفكن تيسيوين اديفكن تيفرات اور كنكونين الساكين سوالين كان تشافن مرة ذاكينين مرة دفنا كينين أثناء هذا وفرانين إلى قلم إفكتيفمون لي فرونتيير نا أثنتان أوني بوليشي أثنتان يعني تشيزاجنت من ولد شي ثمانية تاجي بودا نيجانا مالي من ولد شي ثمانية تاجي لا ليبين نغا أمل ليميغراسيون كلون ديستينا كيان كازوغات مورثنا يعني مالوريزمون سي ان سونتر دو ترانزيتان كان وكذا كين دي سوان سيت مراكين تفريق تسوحن سيمي وكا تسوحن سيت مورثنا من ولد داني بروبليم كيك يا سورجي يستدار راسا بروبليم ماكي نصحرو مالو بصح من بصح مثلا يعني ما الا اجدودي دوكل خطر الصح سي اجدود ما يدوكل يزداخل تمورث تينا ذي القوه تينا يسويس تزمرض اترزض يعني يفدن وين يبغون ينادي السورف على غورك اجدود الا يفكت السوينينس وجدود الساقي جدود الجزائر يعني يتحد الحمد لله 22 فيفري دام الشغل تقرا ولا 54 كان الجزائريين مره صوضا ملالا باش كنين قشعان هذا واروميك شي تمورثنا غير يستدير اجدود الجزائريين 22 فيفري يناد هادي قاركان الكواكن سيفرات الكفوشيشي تلا سيفرات الكفوش بوكدود اجدود شو ديقار هادي قار نكوني باش نروح يعني فير دوزيام ريبوبليك إلاق أن مسفهام أن قمر طابلة
كل يوني جايرين خاص ما بارنتيكسيوين جايرين خاص مخالف تيكسيوين نسن وما يون يعني سي لا غوش وايضا لا دروات وايضا سي وكذا كيك من اثنا تنسلم جايرينك مسفاهم لك قنا نقيم على الطابله اكن انسيوض انهضر انقضش اكن انسيوض شور انمسام شور مينيموم ان سميك بوليتيك يسقار ونقرا سميك بوليتيك مسفاهم شور مينيموم المينيموم اللي مسفاهم الجزائريين ذوينا كان يسويسين زمر انسيوض خاطر الصح ذاك ذول سي لا سورس دو تي لي بوفوار سي لي بوبل دون ما تهضر ستادير في سوق في لا ديمقراسي تهضر في لا ديمقراسي بلا يكذود وتهضر في لا ديمقراسي بلا يكذود الا قادي يكذود ني فرات الرئيس اكي قاري لاقي مذانا سيتادير ني غد يعني زمر دينا كونفيرونس ناسيونال يعني قيم كضرايو مخالف نتيكتي وين كل يوم مي تيكتي تشوفها نروح فير ان بروسيسيس كونستيتيون كاع الجزائريين ديالي امكان جمال امكان اوضنا تفكني في دروت يعني انا بليكي سلاق كنا نروح استادير متقنا كيني بلا فاروزين سون كاسور سون لا كاس تربيه نروح كان انسيوض انا رسين سوق زوز يعني نكمل ذوك الشريف ذوك الشريف تقراون 54 صح الذين ومن بعد نقول استقلال نرسا سوق ذوث يلا وين لان يخوصي زاد ينقص يسقم الساقين بضد السويت نلقى الامور الدينار مليح يعني اما هذه الامور التسرفيت اما هذه الامور يعني ليكونومي اما هذه الامور لا كيلتور كل شيء يدار مليح خاطر يدار مليح خاطر يجدود يسوفاد ناقدود يتغرق ناقدود يتسوق الشام dans la prise de décision politique. Et maintenant, nous faisons maintenant dans une crise politique. C'est que moi, la crise politique, il y a des sauvons, يعني voilà, nous avons des postes de تمرزنا الشاقي. صورة سفرات الكفوش كان بويدو دي سلا. وين دينين تنمير تجمع لي العواريت تفرانت كفاس بوجدودي تلا لما غناس الزرفان بوبنانسيل زي تنمير تمقرات ما سمح مزيان مريان تفرانت كيفاش بوجدودي تلا مالكاش ديني وذافو بصح لا سوليسيون تاع لا سوسيتي سيفيل تاع لي بارتي بوليتيك ما لا ماشي دوكا يحركن يبان زيرو تحريك رامك كان قوال دو مون امي محرز لا لا فويت اون افون لما انا اون فويت اون افون قدام ذات سيتوياسيون كاتاستروفيك أتصفد une fuite en avant c'est une forme d'inconscience suicidaire خاطر توالي ثيمس إذا ما أنا تتكمي ظهر الزاف خاصك كني ثوالات تيمس ثوالات تلحو على الخسارة ثورا ذا شو يضران ذوك سكواس يعدان on a constaté une chose très importante وديوغالا l'espoir وديوغالا ومني الشعب الجزائر خطر نساد ثالث جوست ابري لانديبوندونس نولا الوالديننا في السنه فوربين ولا جدودنا خاصة كني ايزيتي دون لا بوفرتي مي ايزيتي اورو تعيشين صنفر حشيمي خاطر سان ليسبوار كسند ثمورث سكزاجلو والاستعمار ثغادا داغيري جزائريين يغايسند ليسبوار ني تعيشين دون لا بوفرتي مي ايزيتي اورو دون لا بوفرتي باسكو يافي اسبوار. Malheureusement, elle était confisquée. Donc, sur la solution, effectivement, l'initiative du PAD qui a salué, et j'en fais partie, le PAD, maintenant, il faut former des groupes. Le PAD, il a pris l'initiative, société civile, les partis politiques, que d'autres aussi fassent des initiatives. Que d'autres aussi fassent des conférences qui vont se terminer par une conférence nationale de tout le monde, sans aucune exclusion. Les universitaires mènent aussi un travail gigantesque pour faire un palliatif, pour proposer des sorties de crise. Maintenant, l'essentiel,
يتاخذ يوغاي ليسبوار ومني الشعب الجزائري خاطر ليسبوار ماشي مود يوغالا اون لوي ا برومي ديجا لور دو لا كومباني الكتورال كي ملياران يتوكرن ادوغالن ودوغالنا راه ils sont en train de vivre une crise financière déjà au niveau des banques, au niveau des postes. ناناك ومازال العصابه تروحون ولا راه شحال قيمنا مهن وغالب الى مش مزيان لا كونفيرونس كي لاقات هذه نو دافو هذه يشاركوا كيدوان لاق واحد نوان دافوان يوغي كوم امبوزي اسكي لاق الحركه ديوغال بور امبوزي لا بوينت فيو كي نعم كثر هادشي براتيكمون يمكن تولد هذا مسلتك Pratiquement, il faut être prêt. Et comment être prêt? C'est les conférences les conférences avoir le courage d'affronter la réalité. Les conférences c'est déjà une forme, une plateforme à c'est-à-dire traduire politiquement, écrit noir sur blanc, et نكونوا كفايه يتسوغوا وجدود دي برا هذا هم كان نستوض غرس يمر لو بوفوار يسرا دوفون لو فيت اكومبلي ما يروح سوفريد النظام انظر الشعب هذا يولي باللي ماشي دا فريد يستوفوغون في كانتي دي مسناول في كانتي دي لي زونيفرسيتير في كانتي دي لا سوسيتي سيفيل في كانتي دي لي بارتي بوليتيك اذا نوفريد يكزمر هذه السيوض اساكن تبغى دينا ايفيكتيفمون الحراك ما تكمل كذا شو يحبسيت لا بانديمي دونك ما تكمل هكا moi je ne pense pas que الشعب ودتفغنا الشعب الحراك يزمر الديوغال et puis الديوغال c'est القوة donc il faut se préparer et se préparer c'est avec ces conférences c'est-à-dire avoir de la visibilité خاطر نساعد الثالث زمنو قوس الجماعة قوس لنا il faut traduire politiquement les revendications sur le papier sans aucune exclusion خاطر كندير le PAD لا نيكوفر نظام ولاش لما نيكوفر كي نظام et qu'il fasse de même كي يخدم وقال le PAD ومن بعد qu'on se rencontre dans une véritable conférence nationale confrontation d'idées pacte contre pacte ومن بعد ديفاغ ذا شو يفغني الشعب الجزائر ذا شو يفغني الجزائري وزكا فوالا تركنا يعطيك الصحة سي مزيان مريان ما هزبوشك جاولا قالوا تشيني لي بوان كي ايدنا تشيني باش كونسوليدي كي فهاد جراد لو فرون انترن سي كوا لي بوان ام زمالا كونسوليدي لو فرون انترن كي سي كوا لا قاشو فريد انا وي باش بور فوار تذوك لي قال الجزائريين مره Non seulement, Salim, renforcer le front interne, mais construire un État fort, un État-nation très fort. Ça c'est déjà le souhait d'Izérine depuis même avant l'indépendance. C'est-à-dire que les Algériennes et les Algériens vivent dans une république, dans un État-nation très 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 fort. Je parlais du front interne, c'est par rapport justement aux menaces extérieures, je l'ai dit, je le redis, les relations extérieures, les relations internationales, où c'est d'intérêt l'idéologie, où c'est d'intérêt les sentiments, donc c'est les intérêts, et bien évidemment, il y a des intérêts géostratégiques. Si tu ne fais pas face à ces intérêts géostratégiques, c'est clair et net, tu vas être tout simplement marginalisé ou instrumentalisé. À la fois, j'ai dit construire un État-nation très fort et renforcer le front interne pour qu'on puisse justement avoir cet espoir et aussi réaliser les espérances des Algériens. Bon, du 1, j'ai dit qu'il faut prendre en considération les revendications du Hara qui demandent clairement un changement radical et pacifique du système politique, mais des personnes, parce que nous n'avons pas réellement un problème de personnes, nous avons un problème de système et le peuple algérien demande clairement un changement radical et pacifique du système politique et ce changement radical du système politique ne peut pas se faire qu'à part l'adoption d'une véritable transition démocratique assumée par tout le monde. Deuxième élément, j'ai dit qu'on ne peut pas construire un front interne très fort, très cohérent et aussi un État très très fort si le pouvoir il est le même. Il faut qu'il y ait un pouvoir qui est l'émanation de la volonté populaire. Si il y a des pouvoirs légitimes, c'est des pouvoirs qui viennent front. Troisième élément, j'ai dit qu'on ne peut pas avoir un front
interne très cohérent et un État fort, mais il a nous avons 90 détenus qui 90 détenus qui on peut pas construire un front. Mais il laisse la démocratie, mais il laisse le respect des droits de l'homme, mais il laisse la liberté de la parole, mais les journalistes mais il laisse la liberté d'expression, mais il laisse la liberté associative, le rassemblement. Tout ça, c'est le front interne. Mais le front interne, on ne peut pas le construire avec une fragilisation de la société. La société algérienne, ils l'ont fragilisée par les interdits, par le non-respect aux droits de l'homme, par le non-respect aux libertés, par des poursuites judiciaires, par des incarcérations de tout, des hiérarchistes, etc. On ne peut pas construire un front. Donc un front, on le construit avec le respect de la démocratie, des libertés, toutes les libertés sans exception. Et que l'extrême, c'est avoir une diplomatie très forte. On ne peut pas dire, on ne peut pas faire face aux stratégies, aux enjeux géostratégiques, mais ça être une diplomatie. Qu'est-ce qu'elle a fait la diplomatie algérienne ces derniers temps? On a constaté tous les pays du monde, ils avancent, ils essayent de mener des stratégies à l'extérieur, de défendre leurs intérêts. Donc il faut avoir une diplomatie très forte. Et une diplomatie très forte, elle ne peut pas exister si tu n'as pas un pouvoir légitime, si tu n'as pas un État très fort, si tu n'as pas des visions très claires, si tu n'as pas une visibilité très forte. Le cinquième élément, le dernier, c'est la cohésion sociale et économique. Mais il a fait des problèmes économiques et des problèmes sociaux énormes qui n'ont pas été pris en charge, que ce soit le droit à la santé, que ce soit le droit au travail, le droit au logement, le droit à c'est-à-dire à un bon cadre de vie, le droit, c'est tout à fait normal, tu vas fragiliser la société et notre société malheureusement, surtout en Vidina et maintenant ces derniers temps, nous vivons une situation économique et sociale très difficile. Le baril de pétrole trend jusqu'à $40. Donc il y a une crise sociale horrible. Donc il faut aller à la construction d'une cohésion sociale en prenant en considération toutes les préoccupations du peuple. Vous n'avez pas une cohésion sociale avec la loi de finances 2021, ce n'est pas possible. Vous n'avez pas une cohésion sociale sur l'austérité, vous n'avez pas la cohésion sociale c'est-à-dire les restrictions, ce qui est très clair pour finir et il faut écouter le peuple. Le Hirak, je le dis, ce n'est pas du populisme. Le Hirak, c'est un phénomène historique, j'en suis sûr et certain, qui va être le sujet des analyses politiques et sociologiques, parce que le Hirak en Algérie, il a été clair, pacifique, net et précis. Il a exposé le peuple algérien à scander, il a exposé les éléments sur toutes ces revendications, et ces revendications sont inscrites dans une logique qui est très claire, à savoir le changement radical et pacifique, surtout pacifique du système politique algérien. Pacifique et radical. Pacifique et radical. تنميذك ما سمحش بوزاس الماس داوي سيف كاع تنمي تمقرات اجمع جزال الماس مازال ما رانك شكراطاس تنمي تمقرات دم دبر المالو سنا باس سي تيزي بزو شكراطاس مثلا طارس سيري دينا كودي اون ديريكت سي لا بلاص دو لا ريبوبليك دي باري لا مانيفيستاسيون دينا بيان سور تسواراش تمثلنا كمال عيد اللي دا مغنى الساتيثيون دبر نو كافالير سيدي سيل زير ثمانه تاع الكونساي بوليتيك نير سيدي بيان سور ماس علي العوالي اذا مغناس يعني نزل فم بومدان سيل زاير ثمانه دان كونيت مثلا اسماك مش كراطاس تولي دي ليكرون وكيل لي زانفورماسيون وين فاندي اتولي مون ديريكت دي سوا ديال الفيسبوك سوا ديال اليوتيوب لاشين اوراس تي في تاعنا ان شاء الله يتمثلنا رزقا ودينا قمنا ربي والسلام عليكم.